Ju ju da, ami APCSU sobanano dangu loge hoda hotte nai, Dipsung. Ode, ode. O, mui Changmaro news channel-or toppettun, iya, editor Prosenjit Changma hongotte. Accha, Prosenjit, ju ju, ju ju. Ecche ami degilonge somaj juroni holat social media-t. Arunachal, Assamor Tedong Nala sidu je Changmagunor belai tenga puji tuli dedon, siyenor belai ekkan hobe ni da? O, te news-ot do degor obol. Print media ejer, electronic media ejer. Oi, oi. Te onno dhoronor mane social media different different platform-ot ejer. Oi, oi. Te amar Changmar bap bhei ma bon lok Assamot. Jiyan nahi 55 family. Oi, oi. Ebar jiyan nahi suna jiye sorkare tarare evicted gocche, tara jiyan nahi ghor bari phelenei tara judo jagat ikkine polythene dali dulai ole noi, ekkena guri sot dali dulai iye guri agon doi. Oi, oi. Te siyot tarare ei situation-ot jaralo mai, tarar ekkan ole noi, ghor dagibar, mu dagibar, mane iye dagibar tarar hissu iye nei. Te senotte ami siyani suninei, se iyani diginei, tara dukko iyani gurinei, tara loge loge jade jatto gai bile hangara gatto gai. Te senotte tarare sombol dibatte ama torobottun hoyekko hi dhoronor financially di pari. Aro morally, physically do ekkene jebar noi sidu. Hintu financially je dhoronor tarar hi basic necessities hi age, siyani tuli dibatte ami e dhoronor guri ekkan fund drive initiative loye di ai. O, mane tomar te target hudukkun sidugor dibar loi? Ba Amar do amount un si, ami olode amount do fix no guri ni. Oi, oi. Te ikkine olode jiyan hillettun duri start gocche. Te siyan ami social media through account, te ekkan appeal letter ami share gora ji. Oi, oi. Te se loge loge jigun nahi well wisher agon, onno onno jagat agon, amar jat bhei, ma bon, bap bhei lok, sigune te hoyekko je jikko pare, je jikko adot uder, tenga diye transfer gorodon. Oi. Te se loge loge amar mane icchettun duri school-anit already convey gora jiye, school-anit, market-ot, te icche Bijapur sagalat, Dibiriyat amar indi sini tenga tullon. Te aro hille indi Dayan sagalat, Resut bacche bajarot hinet school-ani loi engage guri gurai, student union-e, APCSU-e, se dhoronor se ama Assamot agonne se Changma bap bhei unoi, tara loge loge taratte iye guribatte ama ei se dhoronor initiative loi de ai. Te se loge loge amar adame adame gaonburo jigunne amar panchayat agon, tarareyo mane hujuli raga oye, te tarayo assure gocchon, tarayo guribak guri se dhoronor initiative ba drive. O, te da iya tumi jokke tengagun tuli poreba ba jedukkun udon, sigun te tumi muk patte jebak na tui jebe na hono team jebak tomar sidu, sidu tengagun bolabol dena belai? Te amar do jenen nahi plan oyede amar sunibare, iye, sukkurbare song tenga tulibo. Te sunibare amar sejjonne ekko team mane sidu jebar. Oi, oi. Te se poredi mui do jiun nahi ground-ot sidu se Assamo belai ham guri etton, Assamo Changma unotte ham guri etton. Jiun nahi Assam Changma Society age, ta president dangu Ashutosh da loi hoda hoyong. Oi, oi. Te se loge loge legally bol dibatte Assamo Changma unore Priyopal Billemai nangini para Priyopal Bhante tal loiyo hoda hoyong. Oi, oi. Te tara do update gocchon hi dhoronor guri sahajjo lage. Te ami icche amar je executive meeting oye, je Dayanot. Te ami ekkan decision loye de. Ami je ikkine jiyan nahi agedi jebar plan elo, te siyan ami ikkine abadotte cancel gocchi. Te situation an sebong, judi worse amar judi physical presence sidu lagede oi, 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 ami jebong. Hintu jiyan nahi babi jikko nahi tenga udon, ami se tenga un jibe nahi particular ground ot age, Assam Changma Society hok, te aro adamot sidu hi honde, jiun nahi 55 family agon, taraloi jogajog guri urai, hi dhoronor guri tarare ration hini de jebo na financially direct tenga un transfer guribo, siyan decision ami sunibar se dhoronor guri guribonge ai. Oi, oi, oi. Ekku somaj jurine holat je tomar APCSU-e je team-o nigili, je satro joda je uni tenga puji tuli dedon, sen social media-t ami dekke hinette, tolle hoda hobatte ami selonge ai. Thik age da, tor oktogan amare denai. Te dhonnobad, te tumiyo at least totto goror, mane honni somajot jekke nahi ama Changma somaj, Changma bap bhei, judi bipodot pole saji gurinei, hi dhoronor saji guri Je jidu sesa jat, oni? Oi, oi, oi. Hintu jatto do ikko jat, ek bab, amar purbojo loi na ikko elo bol. Te senotte ama torobottun je bekkun iye gora jar, te je suna jatte Tripurattun patti jiyon, te Arunachalot, te Mizoram bamottun start gotton. Te gom lage oi je ei time-ot, ekkan critical time-ot bekkune bolabol guri thige, thigenei te tarare dugot sugot sombol dena, se message-chan je dole dalai jebo. Te thank you, toma torobottun je dhoronor mane manuchunore contact goror. Te message-chani pass goror, positive message-chani bile dugot sugot saji gora puribo. Siyanotte toma Changmaro torobot, Changmarore mui bohut bohut dhonnobad janang. Patturu turu da, tor ei muluk hodagan ama loge parjar guribatte. Obo da. Te obo sele patturu turu, dhonnobad, dhonnobad. Patturu turu APCSU sobananno dangu Drishyamuni Changmare, ama Changmaro news channel-or toppettun, te ama loge hoda honai. Ikke hujuli guribong, pittimit jidu jidu Changma honai gonai jat bei agon. Ami hobor pei Changma ikke France, Japan, America, jidu jidu Changma agon, hono jaga bad nei, Changma no lungondoi gurinei. Sidu tara judo judo hame tenga hamadon. Ar dej hulor je Changma agon, Rangamatti, Khagrasuri, Majon bola manuj, tara juni Assamor tedong nole Changmagunor belai uje ejon bola wal don, tara uddor obak biline mone gurir. Aro ekkep Changmaro channel-or toppettun bekkunore juju a patturu turu, se loge like, share, follow, comment guribar hujuli ragene bekkunore patturu turu.